Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndikapemphe a Vice President Operations, Comrade Timothy Pagonachi Mtambo. Mdzala ziwiri za Comrade Mtambo. Nyengo! Nyengo! Ndavi! Ndavi! Akabariro! Akabariro! Afford! Taonga chomene. Nchindi kwa president witu wa Alliance for Democracy. I mean pali Atauro paliso Antambazale. Antambazale, tikuthokozeni chifukwa inu ndi chairman amene mwabweretsa chinantindi chili pano. Mwagwira ntchito yotamandika. Akuluakulu, ma members a National Executive, pepani, I will not manage to mention everyone. Mafumu athu, ulemu wanu. Taonga chomene. Vinyarumpi, ine kuno kuno nafika kuno kurumpi ni kukweni. Ini nilikutorea kuheve nyangwira wakufumira kuheve. So muntu wakara apa uyu president witu ni muramu wane. Sono African Vinyarumpi, you are blessed people. We had Chakufwa Chihana from Rumpi. Chakufwa anagwedeza ziko la Malawi. Democracy tikuyankhula pano inabwera ndi Chakufwa Chihana, nsimbi ya moto. Pano mwana wake Comrade Kamzingeni Chihana, dziko lonse la Malawi lagwirizana kuti ameneyu ndi chizimba chimene chilongosole dziko la Malawi. Chinthu china chilichonse chimakhala ndiwo chibweresa. Democracy kuno ku Malawi inabwera ndi Alliance for Democracy, koma for the past zaka zonsezi, 20 something years, 30 years, zikuoneka ngati chizimba chimenechi anthu ambiri sakuchimvesesa. Nde nthawi yakwana kuti amene anabweresa memoyo pa tebulo, memo kuti tidye, mwakhala mukumana nthawi yonseyi, nthawi yakwana kuti iyeyo asogolere kuyendesa zimenezi. Amalawi, ndikufuna ndikupempeni, ndale sakale chinthu choseweresa, ndale sakale zolimbana-limbana, zokokana-kokana, zoyambana. Pano tamva kuti magalimoto ayima apa, ena ayasiya dala kuchoka kuti anthu asayime bwino pano. Andi anthu amene akupanga zimenezo, wina ndi munthu wophunzira bwino. Timaona ngati mundale anthu fe ophunzira tikamalowamo zizilongosoka. Munthu sungakhale wophunzira bwino kumakapanga ndale za nkhanza, ndale za chimizi. Ndimafuna timvetsesana, Malawi, anthu ali apa kuvutika. Izi tikuyankhula pano ndi boma lomwe likumavomereza kuti Amalawi akuvutika. Pachifukwa chimenechi, aliyense amene akufuna kupanga ndale abwerese ma solutions kwa mavuto a anthu. Tisapange ndale zolimbana iyayi. Einstein Albert ananena kuti you can't expect change doing the same things zimene zinabweretsa mavuto amenewo. Kuno ku Malawi vuto liliko ndi la forex, kuti chuma chisamayende bwino, mafuta, fetereza, china chilichonse. Now ife AFORD tagwirizana kuti tikunge manifesto yoti iyankhe mavuto a Malawi. Sitikufuna ndale zoyambana ndi munthu. President wathu ali ndi mfundo zokwanira zoti zitandize Malawi. That's why akala kunena kuti choyamba anthu mukale ndi chakudya, chachiwiri pakale ndalama zakunja kuti agule mafuta, agule fetereza, zonse ziziyenda. So zinthu zimenezi ndi zimene panopa ndikunena manifesto ikuphikidwa. So ndikupempeni abale anga, oro Jesus Christ, Yesu anamukana kwa kumuzi kwawo, koma Yesu waombora dziko lonse lapansi. Tiyeni tisakale ndi jealous. Nthawi yambiri makaya kuti uyu ndimamuona kukula pompano, ano asakale pasogolo pathu. Achihana amene wa dziko lonse laavomera, ali ndi sukulu yabwino, ali ndi sukulu yabwino, ndala kuziziwa bwino, bizinesi akuiziwa bwino, palibe chimene chingayereperese kutitandiza Malawi. Ndi maziwa bwana pano oro kwathu kuchitipa pali ena nyamata oti ndimakula nawo, kumapita nawo ku secondary school, primary, akamandiona amandionabe ngati mzawo wa nthawi imeneyo, sakuziwa kuti mwina Mulungu wandidalisa ndi nzeru zina zimene zingatandizire. So mmene Yesu ankanenera kuti kamwana ka Joseph, kamwana ka Mariya, ndi zimene sometimes anthu timalakwisa, koma ameneyu ndi mtsogoleri amene atitandize. Now kuno ku Rumphi, you are a blessed people. Ndinanena kumayambiriro, nthawi imeneyi ndikuziwa pali zambiri zimene tingayankhule, koma ndikunena kuti kwa nthawi yambiri Amalawi sitikupanga produce, sitikupanga export, ndiye tikufuna tibwerese ma factory, ma industry, kuti achinyamata akhale busy. Ndalama zimene tikupemphapempha kunjaku tisiye kupempha. Chimene chikuvuta, Trump wangonena kuti ndalama, America first, anthu tikuliralira. Trump si bambo wathu iyayi. Nthawi yakwana kuti Amalawi tisegule maso. Nthawi yakwana kuti Amalawi tigwirizane, tiyendere limodzi. Mavuto amenewa akupweteka wina aliyense. Kunyozana sikutesa mavuto, koma tonsefe tigwirane manja, tiyendere limodzi. Ndi mawu amenewa, ine ndine wosangalala kwambiri kuti ndiazuse a president athu Enoch Kamzingeni Chihana kuti ayankhulane ndi mtundu wa Malawi. Njoye, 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 njoye. Nyengo nikhumba kumapiri wapulike, hewe ipulike, mzimba ipulike, nyengo nyengo Pauli Pauli yakwanira mpha, yakwanira mpha. Chakwamba nipereke nchindi ku mafumu onse muli pano, na imwe nthumwi ya themba la mathemba chikula maembe na mafumu onse, mwana winu nigwade nchindi zikumwenererani. Nchindi a Vice President Operations, A deputy national party chairman, mamembala mose wa national executive muli pano, a chair wa ungano uno po Nthambazale Nyirenda, nchindi zikumwenererani. Na ise tose a regional chair, a district chair na komiti ya district, monire mose. Happy New Year ya njala. Happy, happy. Chakwamba balewane mulanuchitira nyengo zonse kuyamba 15 10 years ago pawani palipose nikwiza pano uzatauzi abale banu nyengo zonse nywere MP no MP mutemunjirira pano pawani nikwiza pano kuzaphalirana na abale bane uzakumbushana tafuma nkhuu tili mphati kuluta nkhuu nyengo zonse nkwiza pano kuzaona abale bane ineso kuzapulika vindu viliuli takhala valinga tiyende uli ndipo tikuluta nkhuu. Sona abale wane munizomereze katundu winu uyu mulubaba ine sono palanguyoya sono ndikoti chalo chose chili pa TV chikhumba upulika ivi ndiyoya ine. Nili apa wanthu watuma meseji kuti komwa uno meseji yako ni antunduli sono uwemi wa democracy ni wakuti aliyese ana ntchito yake bala ndiwe wa ame ntchito yako nupanga protect border ya Malawi kuti wenyake watikhumbira viheni angatinjirira cha ndiye ntchito ya msilikali wa ame. Constitution ya boma, constitution ya Malawi, it gives Malawi Army, Malawi Defense Force to protect tonse muno. Uli mboma, uli mu opposition, ndiwe chindere, ndiwe ufuntha uzilika fwiti ng'anga should be protected by the army. Ntchito ya wapolisi nukaka wanthu wa nkhungu ndiye ntchito ya wapolisi, ukaka wanthu wa nkhungu, wanthu autimba wanyawo, ndiyo ntchito ya wapolisi. Ntchito ya polisi anuphalaza ise ntchito ya ine na imapano ngati ino akichana na wanyane nupanga boma palava kwana vyaka 5. Sono pala tili pa ntchito iyi musambireko mmanye ichi chifukwa chipani chili pano ncho chipani chikizana democracy. Ndilankhule mchichewa mundimvetse. Chipani cha ima pano si chipani cha briefcase. Ayi, ndi chipani chinapangitsa kuti enanu mukhale ma president. Nchipani chinapangitsa kuti enanu mulaweko nduna. Chipani chake nchaima pano, president wake ni katundu waima pano. Ndiye nikaima pano, kaya ndiwe wa polisi, kaya ndiwe wa ame, kaya ndiwe mbusa, kaya ndiwe president, kaya ndiwe nduna, udziwe nisiye nilipa ntchito, nigwire ntchito, nigwire ntchito yanga ya 5 years yomwe ndimapanga kuti ikatha 5 years tichotsepo boma ili tikeponso lina. Abale ane, chikusuza muno Malawi ni mayorayola, mayeyayeya. Ungosankhapo atsogoleri, akatenga boma asadziwa zimayambira apa, zimathera apa. Mudziwa ichi, ine singakhale president wa AFORD nikukhala munthu wamantha nde nchite resign, ayi, chifukwa ntchito ya ine ngati president wa AFORD, ntchito ya AFORD ni ubwera ngati zinthu sizikuyenda bwino, nde nsamvezya zoti Enoch Chihana nde mmakhala ku Area 30 ya polisi, makutali mbu mwakhala basi, numamvetsera katepi kaine anati chiyani apa, kodi tikhoza omanga omanga si ine ayi, aya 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 aya. Chifukwa tsopano tili pa ntchito, tsopano tili pa ntchito kuti ifenso tilowe mboma pa 16 September. Awa tichotsepo, tikeponso seti ina iyendetse dziko ili zaka 5. Musayiwale kuti papita maboma osiyanasiyana, analiponso azana anali maudindo osiyanasiyana, koma onse anachokapo. Pali ena anyuwani amene achokepo pa 16 apa. Tsopano nayambira kuno ku Rumphi, kumudzi kwathu. Ngati ena simmadziwa, kumudzi kwathu ni kuno. We are surrounded ni mapiri awa, mapiri awa kuno. Ine ndimachokera uko, tikuti msewu wa Chuvu tala kulibe, kudikira ine ndikhale president nzaike tala. Tikalowa apa Mwazisi hewe, ulendo upita kuchitipa, tala kulibe, kudikira ife tilowe mboma tizaike tala. Tsopano pano, abale wane, ndabwerera za ntchito. Ntchito yoyamba ndi yakuti Malawi isintha. Musadandaule, Malawi isintha. Choyamba nchakuti ife kuno ku Malawi tisamapange malamulo chifukwa choti ife tili mboma zitikomere, a opposition ziyavute. Ndamva kuti a Malawi Congress Party mwambopanga malamulo kuti muisinthe constitution kuti Peter Mutharika asayime, muike age bill. Ndifuna ndikukumbutseni a Malawi Congress Party, ineyo ndili kumponera nnakuwuzani, ku Malawi Congress Party course kuyambira president utsika, kulibe munthu adziwa Malawi Congress Party udutsa ine, kulibe. Mayi anga ali mzaka 16, Kamuzu anawatenga kukakhala nawo ku Blantyre. Kamuzu atafika ku Kasungu anakhala mnyumba mwa gogo aine Chief Mwase. My stepfather Katola Phiri wakhala nduna ya Malawi Congress Party, zinali nduna zenizeni, osati akapuku awa iya, zaka 30. Nkhanza zonse zomwe zimachitika ndikuzidziwa, mmene mnazunzira anthu, mmene anthu ng'ona zinadyera ndikuzidziwa, mmene anthu anasowera ndikuzidziwa. How you tortured my father Chakufwa Chihana, I know it very well. Enanu mwangovala jekete la Malawi Congress Party lobwereka, simdziwa chilichonse. Nde ife ntchito yathu nambala 1 ngati Alliance for Democracy is to make sure kuti democracy yomwe tinayivutikira kulibe. Ndibwerezenso, read my lips, kulibe. Kaya ukhute mtonjani, kaya ukhute chani, kulibe amene asokoneze democracy yomwe ife tinabweretsa. Ndenamva kuti mupanga age bill yonena kuti Peter Mutharika asaime. Ine si wa DPP, koma ndimayendera chilungamo. Musayesere, musayesere. Muchoka pa mpando isanakwane pa 16 September. Don't even try, don't even try. Pitani ku parliament iyi, katipatseni budget yomwe ithandize anthu alephera kudya katatu pa tsiku, anthu alephera fertilizer, anthu akuvutika. Musayitanitse parliament chifukwa mwayitanitsira munthu. Musayiwale kuti ife AFORD, UDF ni anthu ena inabwera nkhani imeneyo tusintha ndale from 1993 94 kuti pakhale age bill kuti Kamuzu asayime. Wanuyo Kamuzu ananena kuti asayime, ife AFORD tinakana, tinati iyayi. Nthawi imeneyo Kamuzu zaka zidadutsa 90. Ndiye mukamba bebe wa 83 uyu. Inu mukamba bebe Kamuzu 90. Ife tinanena kuti democracy imavomereza aliyense wongodutsa zaka 35, kaya uli nzaka 100, ngati zeru zilimo mutu ukhozoyendetsa dziko, kaime. Kodi inu ngati munena kuti Peter Mutharika wakalamba, ichi mukumuopera ncha? Ah, ah. Ichi muopera ncha tenti kandande pachi. Peter Mutharika ali apa, wanu uyo ali apa, ife tili apa, akasankhepo. Ndiyo democracy tifuna ife. Ku America nkhalamba zuyima umayendesa dziko bwinobwino. Ifenso m'midzimu tili ni nkhalamba, mafumu amene awuyendesa bwinobwino ngati mafumu. Zimene zisike and ife sikuvomerezani mpange zimenezi. Dziko ili silanu, silanu. Dziko ili ni la tonse. Sikuti tikakulowetsani mboma mwakhala inu tangatanga ngati dziko liyanu silanu. Ili ayi. Aliyense ali ni kwawo, aliyense ali m'munda mwake, aliyense ali m'manda wake. Komanso nsanachokepo pompo, izi mwayamba zomangoti pang'onong'ono mwatitsatira ti anthu tanu tilibe magalimoto opanda number plate, utibwerera ku nyumba ndi apolisi. Lero kunyumba kwanga kusazabwereso apolisi ofuna ine, ayi. Mukanifuna, nambala yanga ni 0993 904 804. Muniimbire kuti Enoki nti he kuna amati Enoki he tikufunani ku polisi, ndani kuzani kuti ayi, nudutsa pa Bwengu, I'm going to the nearest police station, basi. Koma pa road block, pa road block unimitsa polisi, sinzaima. Kunyumba kwanga osabwerako, mzathyoka nazo makosi zimene. One, one, one. One, one, one. Chihana the one. Koponi the one. Chipelele, chipelele. Kutero ku apa apa inu akutumani inu mwakhala munitsatira pobwera kusinthani njira ifana kudziwani mdzere uko kukazuni musanitsatire uku iyayi mudzere kukazuni ifana kudziwani. Nanena kumzuzu kuti nikakhala ndi msonkhano osamalemba chifukwa nimakhala live, so mulemba chani, nimakhala live apa dziko lonse kuyambira Nsanje tuchitipa akundimva, mabwana anu akundimva, so mulemba cha ayi maso na maso. Ndati kunyumba kwanga osazabweraso. Abale wanga, democracy nchinthu chokoma kwambiri, need to be protected, koma atsogoleri tiusankha tioneni maso. Ine mafumu munanipempha pano, inu simunanekera unipempha kuti Chihana uyime, inu menekera unilamulira. Lero munabwera ku nyumba kwanga mwanilamulira, mwati ndiyime, navomera ni uyimo MP pano. I'm standing. Chifukwa chani ndavomera kuti ndiyime? Mmene mundionera ine mganze ndifuna salary ya MP? Mmene mmanionera, ndionani bwinobwino, mganza kuti ine mfuna salary ya MP? Ine nimadya zo MP ine? Ah, uwu ni munda wa Alliance for Democracy. Landlord mweneko wa munda wiza, so imwe tikakubwerekani munda takuphalani kuti limaniko hona apa pa 16 September wezani munda uthu waiseweneko. In fact, lizinu ikawa ya 5 years, koma taona tata aa awa tiwasazireko chaka, so weneko awa wakuti ayayi imwe yendani makola mweneko wa munda waita vichi, so imwe mukuyima na ine zikhole zilimba. This is not Enoch Chihana wa 2019. No. Pale ntchito pano. Mphoyo zauka kolani vana. Ni masero yayi. Chifukwa uli nuchita ndena abale wanu. Abale wanga, ife kuno kumpoto sitingakhale anthu omalizira omapasa zitukuko. Lero ndadutsa pa airport. Ine chibadwire changa naenda ma airport osiyanasiyana, ngakhale m'mayiko mmene muli nkhondo. Ine ndinakafika ku Angola nkhondo ili mkati pakati pa Dos Santos ndi Savimbi, ntapita in a secret mission. Singafanane airport ya Mzuzu. Sinamvepo ukoza airport mafosholo ni mawilibala. Ife AFORD tikuti airport ichachotsani, pabwere mavenda ikepo msika paja. Kaya mfuna ndege sabwere kumpoto, timakwera ndege ife, timadya ndege ife. Nyamulani ka airport kanu, pita nakoni. Ife tifuna misewu tiziyendamo, not umati umatinamizanamiza a airport ati kubwera ndege. Ndege eso si yanu, nzama Ethiopia uko. Muli mna ndege inu? Ndege mulibe yanu. Ndege nija mdagwetsa nokha mchikangawo. Tawi, let me say this: tainafe tupanga ndale komaliza, koma ndiunena kuti kuno kumpoto kusakhale kumalo kotayira kaye zitukuko. Ndikamalankhula izi, munthu asanena kuti ayayi, akupanga tsankho. Ine mayi anga ndapa Central Region, mwana wa Chief Mwase, fumu, osati fumu wambawamba, fumu yeneko, fumu yomwe idayitana Kamuzu abwere mdziko muno. Ndakula ndi Chief Mwase, mwambo wa mafumu ndimaudziwa. Koma kuti muziganiza kuti nthawi ya kampeni yakwana, ndiye tinamize izi, tinamize izi, ayi. Tipaseni zitukuko mmene timaperekera konse mdziko muno. Ife kuno chomwe tikuyembekeza kuno kumpoto ndi new airport. Ndiye tikuyembekeza kuno new airport. Ife ndi anzathu awa AFORD takunga tayamba umanga AFORD ye, tayamba 4 5 years ago. Apa tafika uli ngati mowa mkontho, pala wafikapo wapya. Kumtangwaniko kunkumanya pala mkontho wafikapo, mmanyatu kuwafikapo mkontho. Nthawi AFORD even atipatse boma mawa, ndifuna ndikambe ichi: ifetu timu yathu kulibe mphwemphwe, ayi, ayi. Ndiyambire pa ine, fumbi ndiwe mwini. Ndayima pano, I'm a graduate of political science, osati apa Bunda, osati Chancellor College, koma ku America kwawo kwa Trump. Ndine graduate wa international relations and diplomacy, mmene dziko lapasi ubale umayendera. 6 months strategic studies, studying about army, mmene nkhondo imafunika iyendere, planning ya nkhondo, 6 months, John Hopkins University mu Washington DC, uonana ni White House chonchi. Napanga advise ma president osiyanasiyana kayendetsedwe ka dziko muno Malawi, kunja, Zimbabwe, Zambia. Kafuseni mwana wochoka pano pa Lunte. Ndili ndi anyamata antambo, dzukani awa, Mainyakaunda, University of Mzuzu registrar. Awa achiume, zukani awa, zukani, zukani nonse, team, khalani. Vice President wanga wina Sharif Imran, lecturer ku Chancellor College wa political science. Tili ndi timu, Director of Economic Affairs Chifipa Muhango, amene amapanga advise boma la South Africa, economy yende chonchi, yende chonchi, yende chonchi. Manifesto yathu ituluka usanathe mwezi wa Machi. Si manifesto ya wambawamba yani, amene tikambe kodi mavuto amene a Malawi Congress Party mwatibweretsera tizakoza bwanji. Choyamba, nkhani ya ndalama zakunja, forex. Tagonapo, tazamapo kuti mavuto osewa tili nawo, nkhani yavuta ndionera kuti ndalama zakunja zutivuta. Yachiwiri, nkhani ya fertilizer. Muno Mmalawi mulibe president amene iye ndine tingapikisane nkhani ya fertilizer. Nimagona fertilizer, nimadya fertilizer, nimayenda fertilizer. Kulibe, no one can debate ndi ine fertilizer. Ife fertilizer tizabweretsa boma lubwera pa 16 apo. Nkhani ya mafuta, mafuta ni fertilizer nchimodzimodzi, chubu na taya. Mafuta akapangapanga, zotsalako zija nzimene amapangira urea 46% nitrogen. Imene sikakhala nkhani. Kuchokapo, nkhani ya chakudya, zinthu 4. Nchifukwa chake Aford imayendera ma F4. Ife takonzeka, koma chifukwa choti dziko la Malawi tiliwombotse, tatsegukanso kuti ife we are ready kuchita ma alliance. Ine ndipereka ulemu kwa bambo wanga APM ku Page House. Ulemu wanu, mukundimva? Ndili ndaphanga awiri, wina uku, winali uku. Uku kuli Kabambe uku, mphwangaso. Uku kuli Atupele uku, mphwangaso. Machine, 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 Chihana machine, Amina machine, Amboni machine, ah, yewe. Ndikaona patsogolo apo Masteni Joyce Banda. Amalawi, msadandaule. Ndipo anthu awa afune asafune, olo mavoti sabera ayi. Timu yake si ino yoibera mavoti ayi, osatheka. Kaya mutenga atsibweni anu ndi akhala Electoral Commission, atengeni kaya chilichonse, chifukwa nthawi inake ndidapalamula, ndidakamba za dambwe uku, anafuna onilodza, koma ndinawuza kuti ine sindilodzedwa wamba ayi. Inu mganiza Chihana angangondisiya chabeni? Chihana machine, Amina machine, Amboni machine, ah, yewe. Inu mulumpi muno kuliphoka uku. Muwafumbe awakiza uzanieza kunyumba, mwafumbe awakiza usiku tukwa mwana uyu ali uli. Imwe, you think I can just be president waka nde waka waka? Ah, ah, imwe. Nyengo so hivi vanyanga hivi tayani huko tayani tikambe nkhani za mahala, noti ayi wapepese 3 days pala watondeka nchivi chingachitika kwa ine mmale ndimwe ase. One, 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 one. Chihana ni wambi, Amboni ni wambi. Ipembelele, ipembelele. Imwe na ine sitinasankhe kuti tikhale muno Malawi, sitinasankhe kuti m'Malawimo kumuzi kwathu kukhale kuRumphi. Ndifuna nthokoze onse mapurezidenti amene ayendetsa dziko ili, kuyamba Dr. Bakili Muluzi amene ine ndinagwirirapo ntchito, kuchokapo kundata kundata kuchokapo kundata, mzimu wanu use mumtendere, a Bingu wa Mutharika. Kuchoka Bingu wa Mutharika, amayi anga Joyce Banda amene anandipatsa ine kukhala minister wawo mboma lako. Kuchoka chapo APM, kuchoka apo kwabwera zovuta zitinazo pano. Ine ndifuna ndapange join asekulu Morris Munthali, nikupepeseni. Mukumbukire kuRumphi kuno kuti 2014 nikayima pano, abale wane munipulike, abale wane naweya mumvotere Joyce Banda. Munamvera, munamvotera Joyce Banda. Ndabweranso 2019, may he so my brother Saulos Chilima rest in peace, pabumba, abale wanga, ndabwera ni mwana wotowa uyu, mvotereni mwana wawene wotowa uyu, umoyo wake wamalira mchikangawa. Munandimvera ndikumvotera Saulos Chilima. Ndabwera Tonse Alliance, mnanena tinalikojiya mabasi izule izule izule, ikazula basi, driver Chakwera, kondakitala mbale wane Saulos Chilima, ukakakamalirana wawiri ngumanya ine. Songwizaso uzapempha kwa abale wane kuti pakati pekha mutigokere, koma ivi tikuphani sono aliyese balaini mwana mulala fwiti ng'anga wozilika wofunda tonse tikaponye voti pamoza. Chifukwa chake tavutika, abale wanga. Muchoka apa upita mzinyumba umu, chakulya mulije. Sona abale wane, mungavotera chisoni iyayi, voti ya chisoni iyayi, kuti aka ava ayayi tenti avotereko. Aa, ukavote umu uchipulikira mnyumba mwako. Abwera ni ma T-shirt, abwera ni ma 2000 ndalama izi gautibira pokani mulye, but don't give them a vote, don't give them a vote. Voti inu niyokhumbikira chomene pano paRumphi tose nakhaluya oye mundilongole ichiboma la zengapo pa pala mnyake apiza sono liunjira alikwacha sono liunjira alikwacha alikwacha lunjira nte alikwacha mumfumbe tentiyambire bwengu unga wa msewu tala uyuyu akapanga nchakufa uyu wose uzingira ku ni vichi mwachitapo imwe mkambira pala katala tundalama tula muludya poso. Fatu ndalama tula tukafuma kuma donors akati muzenge misewu ilute kukulima national park. Imwe mkakatola chivundiko kula no mzungu no njani na mafosholo kekekeke kamalaso kamsewu pa. Palumphi pano palije tingalongola. Uyu wachitako chitukuko pano ni mbale wane Longwe, ichi wazenga yekha, pala wazenga yekha, vinyake vyakazenga na mwenye mwakavilekera walutaikaso mwenye wake. Wauyeya pa geneza wausunga. Rumphi isinthe. Kuti Rumphi isinthe tantikolererane. Kuti vindu vende makola. Niyo esi chikumaliro. Kulije munthu yakuphaleni kuti vanthu ava vazambira mavoti kulije. Simathematikira kulije. Ise tiwinenge apa apo kwana pa 16. Ine nzamu apa nyumba apa. Para mavota kunena. Ponya voti kunena. Uponya voti kunena. Kansala MP president. Mukalindizie 12 o'clock. Para mwaona matata akwiza ni nkhondo yayi. Lazani zingirie ndiko natola charo. Ni nkhondo cha. Ni mwambo. So nawe isibeta wakakuzingirira limoza na ine. Ponya voti ngu. Ponya voti ngu. Voti ngu. Voti ngu. Voti ngu. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.